Hello ji, hello. Hello everyone. Hor kothoma rok bai khe phai ang bai nai nyaka. सही बात कैसे है तू? Hello ji, hello. Aswk din pore tini se nuk sio nono. Bi phaiya kwdwkma tabuk start khai phisinai ang live rok, vlog rok. Miya phuru ang ba video upload khaimani naikha de friend. Come here. Phaidi oro kok sa phaidi. Bahai tong sabai gra de. Data off de. Naijakya kho, ang bo patient rok bai kisa busy wng tongkha bwla. Naidi, naidi, bwswk video naithok, miya phuru upload khaimani, tei share bo khaibai gra di. Video rok upload khaiya kwdwkmani views rok manliya. Miya phuru upload khaijak tongo. Mobile hamya kwdwkma hinkhe ba khaijakliya. O mobile namani bo dwla dwkha. 3 month hai rok wng tongkha, haiphano khaijakliya ta. Nwng Assam o khoda, Assam o nwng. Hello, like khaibai di ko like. Like zero se bwle. Rohit Tripura, hello, hello, bahai tong? Tripura rogo phailiya de. Tripura o de, bophuru sang thangwi phai. Buisu phuru thangmani, Buisu phuru. Goria puja phuru. Like rwjak, hambai. Swmai bo like rwdi. Rohit masa se like rwo. Hambai, hambai. Muktwrwi phaiya kho gwja de nirok. Thuya kho gwja. Ani live nai phaibaimani bagwi hambai. Miya phuru ang video upload khaijak tongo. Naibai di, haikhe share bo khaibai di. Comment bo khaibai di, like bo khaibai di. Nirok like rok bo khaiya gwja, comment rok bo khaiya gwja, share bo khaiya gwja. Haini bagwi ang video rok daliya khe tongmani ta. Hello, Hamari Jamati. Hello. Nainai bai share khai di do. Mai rok de chabai khe nirok le. Hor kuthuma bo chabai ni hakana. Hindi aati hai aapko? Yes, boliye. Kahan se ho aap? Okay, bye. Hambai mwnai. Bye huma ba mwnai hukata. Kya sabji hai? Assam o private hospital da tong sai de man. Private hospital ba kwbangma tong bwle, bahut sara hai private hospital. Nwng khe nursing de khai? Nursing mane nurse de khai? Kaham nale bai nwng, yes, मैं ठीक हूँ। Radiographer. Sida amtrok siliya ka. Chwng bo online ro poraiya ba siliya ta tongma radiographer rok. मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा यहाँ। ओके, मैं हिंदी से बात करती हूँ। Thank you मेरे लाइव आने के लिए। प्लीज लाइक कीजिए। इधर थम्स अप लिखा दिखा नहीं आपको? Nwng tabok boro ba, मैं अभी गुवाहाटी में हूँ। Hello Amit, hello. X-ray, CT scan rok khlaimani o. Bonde bahai radiography ho. Sisa saya ka. Oro kwbangma private hospital tong le. Borok khai tongma nwng le bo jaga o bo. Rinja Debbarma, are pa, amswk din ni pore se dwk se belai. I belai dwk la hana, phone hayani no khailiya khe tongmani se, tabok khe phone amani le dwk ha. Hai pho live rok phai ni khe sa time kwrwi hai. Samungni sophaimani se 8ta, mami songo chao hinkhe hai se thangpaio 11ta 12ta hinkhe ba. Tei MB rok kwrwi hinkhe khaijakya ta. O, Guwahati o tamo khai ba bai? Private job no khai o. Takarjala hospital o no. Kaham se belai hinkhe ba Tripura o hinkhe ba. आप क्या करती हो? मैं वीडियो बनाती हूँ, blog video. आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो देखिए। मैं वीडियो हिंदी से ही बनाती हूँ, तो आप लोग भी समझ में आएगा। प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और like, comment, share करो। Who are you? I am Hamari Jamatia. आप सिंगल हो क्या? यस, मैं सिंगल हूँ। मेरी वीडियो देखो, तब पता चलेगा आपको। Guwahati ni biyang sai o tongsa, Beltala. मतलब आप सिंगल नहीं हो? Yes boss, married हूँ मैं, मैरिड। Bai nini aswk rang sabo chanai ba ano bo rwdi kisa rang. मेरे पास पैसा नहीं है, मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ, प्लीज मुझे आप लोग पैसे दे दो। आप कहाँ से हो? मैं त्रिपुरा से हूँ, फिलहाल अभी गुवाहाटी पे रहती हूँ। आप कहाँ से हो अमित जी? Sahiba. Ang waisa phuru no Guwahati thang phaibo. Oh. Phaibo, phaibo thang wng bai ta kam ni bagwi he de bana. Nwng lai job khai ble bai. अरे भाई, मैं प्राइवेट जॉब करती हूँ। प्राइवेट जॉब में कितना ही मिलेगा? खाना खा लिया? नहीं। 6 बजे खाना खाया था, तो अभी नहीं खाऊंगी। खाने का मन नहीं है। वो खा लिया था मैंने ओट्स। Manni bwswk ba bai. Aswk sa. Job mane bahai job khaiba. Bank o khaibo. Private bank. Tei saliya aswkno. Secret, secret. बाद में बताऊंगी कैसा है, क्या है, कौन सी बैंक में है, अभी नहीं बताऊंगी। कोई तो लाइक करो, शेयर कर दो अपने दोस्तों को लाइव में आने के लिए। Bank job ba kusu gorom se bole, oh my God. गरम नहीं, पापड़ बेलना पड़ता है, पापड़। आप मेरी दोस्त बनना पसंद करोगे? यस, आप सब मेरे दोस्त हो। त्रिपुरा में कब आएगा? पता नहीं कब आएगा। अभी मैं ब्लॉग बनाऊंगी तो मैं आप लोगों को अपडेट करते रहूंगी। कल मैंने वीडियो डाला था, और फिर से कल अपलोड करूँगी। वो पुराना वीडियो होगा, जब मैं अप्रैल में घर गया था, उस टाइम पे वीडियो है, तो कल अपलोड कर दूँगी। आप लोग प्लीज़ देखना वीडियो। और कल जो मैंने वीडियो दिया था, वो वाला भी देखना, बहुत ही सुंदर है। Beng dro ani ano kisa rang rohor gadi bai. Bank o sikok habwi rohorwano ta wanadi. आपकी एज क्या है? सोच लो क्या है, मैं नहीं बताऊंगी। ओके, आप कहाँ से हो अमित? Tripura watwi phai pherang kok tongo mar khe oma, astor khe phai to. यहाँ पर तो पूरा गर्मी है, हाय गर्मी हो रही है अभी। फैन दे के सोना पड़ता है। बारिश का एक बूंद भी नहीं गिरा। आप तो 24 की हो, है ना? No, I'm 27. नींद आ रही है मेरे को। Really, yes. Tripura कौन सा गांव में रहता है? त्रिपुरा, मेरा गांव है उदयपुर। Hai phano Guwahati mar khe tongo Tripura ni sai. बहुत गर्मी है गुवाहाटी में। जब काम पे जाती है तो पता नहीं चलता, लेकिन घर में होने से बहुत ही गर्मी होता है। Common community to citizen ha, hi. Hello. Hello, please like करो, like, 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 share करो भाई लोग, share. मुझे हिंदी स्क्रिप्ट पढ़ना नहीं आता। Sorry, common community. जीजू कहाँ है? जीजू खाना खा रहा है मछली के साथ। कॉमन कम्युनिटी, मुझे हिंदी स्क्रिप्ट पढ़ना नहीं आता, तो आप मुझे इंग्लिश स्क्रिप्ट से कमेंट कीजिए। आप लोगों ने खाना खाया? हाँ, दिल तो पागल है। Oh my God. I am from Tripura. अच्छा, कहाँ से हो आप? नहीं, क्या नहीं? किसका दिल पागल है? मेरा? By the way, nwng bai contact khaina khe bahai khe khainai? Facebook, Instagram o message khaimano. Facebook, Instagram Hamari Jamatia no. दिल तो अच्छा है जी, अच्छा, मेरा दिल भी अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। I am from Sabroom, okay. मैं हूँ उदयपुर। उदयपुर किला, यस। उदयपुर किला है। Somai, okay. Facebook o message khaimano. Page follow khaidi. Aro bo reels rok, reels rok Facebook में भी दिया है रील्स, तो आप लोग वहाँ पे भी जाके मुझे फॉलो करके लाइक शेयर कर सकती हूँ। Sabroom o phaijak de nwng? मैं कभी नहीं गया साब्रुम, आज तक सिर्फ नाम सुना है, देखा नहीं। Ang khe borosa, मुझे क्या पता आप कहाँ हो। Friend request accept khaidi akon. Follow khaidi, follow page o. Page में follow करो। Aisaya, bai ano sini khode. Sorry, sinigraliya. Kilani Junju Jamatia no sini ode. नहीं जानता मैं किसी को। त्रिपुरा में, मतलब किला में भी तो बहुत सारा गांव होता है, तो नहीं जानती मैं। Okay, yes, page o follow khaidi aro message khaidi. Oi, king ni khe roi, H khe 1 khe tani pabo. मुझे पता नहीं ऐसे क्यों आ रहा है सबका, मतलब रोहित का, हाँ, रोहित का ऐसे आता है। और कॉमन कम्युनिटी का एक किंग का वो होता है ना, वो हैश 1 करके आते हैं। Orai poro toma para. Ani para khe thaiplo. दिल दिल हाँ तुमसे प्यार हुआ, इकरार हुआ, जीना यहाँ, मरना यहाँ। Nwngla naithok kha. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Subal Debbarma, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करो और वीडियो भी देखना, अच्छे लगे तो शेयर करना। Madhusudan Debbarma thuna jora wngjakya khoda. Mutrwi phaiya kho, hani bagwi live phai tongo. O de khwnathok angni chapri. Tamo nwng chapri de ba? I oro de tongma hinkhe ba gar, hinkhe ba gar se ble chini para bai ba. Gana. Nini para khe boro nwng bo sabrumwi sana bwla no. O nwng ya, ai nwng sana bwla sabrum hi. Sabrum bai le gana wngya ta. Saslan Debbarma, good night. Aswk jakhe thusnai tongma, good night. Nini para boro bai, ani para khe Udaipur Killa. Subol. Agi Udaipur tonglai malai baksa khe Jagannath o nirok tei masa bai kwnwi khe. O, aisa de, sinila ha. Masa bai kwnwi khe tonglaibo, muito khainai di bai, ang le sini, sinila ha, sinila ha angbo. Tamo bwswk class o bai aisa nwng? Kwar sible, hingke tani dalar sabo sabrom he. Ih, para sari jano nang liya, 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 liya. Watwi wai tongo, hey, hey, tumse, हाँ, क्या है, मुझे बताओ. Watwi wai tongo, sala hano, o ma. Tei khoroksa watwi phai tong phi. Buini status rok bo nukha, watwi kwbangma roi tong kiri songsa khe rw. प्यार हुआ है, किसको हुआ है, नाम तो बताइए ज़रा मुझे भी. Chini ang khe watwi rok phaio. Like khai bidi ko tongmani like khaiya gwja. Ang saya ble sabrom hi, sabrom o phaijak de singya de bana. Jago jago hum jago. Watwi wai tongo. Pherang rok le koya na bole watwi aphano. Pherang rok khe risk. Data on khe tongnai rok. Kirijak bo ang le dorok kheno pherang no. तुम जागो रो। क्या कॉमन कम्युनिटी, क्या क्या कमेंट देता है? मेरी जूता है जापानी। Mai chakha de. मैंने 6 बजे खाया था, तो अभी नहीं खाऊंगी। वैसे तो मछली है, पर नहीं खाऊंगी। आपने खाया? Nini para khe, ani para khe Udaipur Killa. Rohit sable o bo de sa. Songoliya ka. Rohit de sa, nwng de sa. O, nwng swkang Hindi bai comment khai tongo na. Kuar bai thaipla bo kana saya do. Ani yang bo watwi ta. Tripura bo joto jaga watwi wngnai ta. Ang ba Tripura o tongjak jaya ba. Porai liya, last year o yakai ro ha, tak porai tongkhe ba 12 wng tongkha mo, hai pha tei waisa try khainai hi tongo next year rok bai, nwngle boro bo tabuk porai de aisa, pora, pora ro asta chi yakai bahai khe wngnai ba. Next year ni simi phano admission nawi porai phidi, ang khe tabuk Guwahati o tongo. Bophuru thunai sa live mwthak khe thunai. Data spaini khana ani. Data load namani. Ho common people. Tripura kok ta sadi do, Hindi sadi do. Ino hai, omo ma si, tamo sanai? Kokborok ma si comment khali, hwnkhe ba ang Kokborok bai sai pai jabo ta sai ang phano. Ani vlog naiba de sagra di, Omir, Aisa, Saslang, Common, nra ani vlog naiba de channel subscribe khaijak de. Ang vlog o to Hindi bai no sao. Bophuru phainai se nogo. Nwng o de kaijak kha. Yes, I am married. Bophuru phainai siya kho. Next month Durga Puja ni ok rok ma kha hinkhe phainai tongmani. Para rogo phai phuru malai di bai ing. Facebook rok tang siya bwlai sa ani Facebook Hamari Jamatia ni do. Aro message khai di. Belai stoi tong khana bwle nwng bai agi phuru nini ama bai malai phuru rok scooty rok chalok mala hai sajakmani. Sikla sok tongma hana. Ang le naibo, hambai share bo khai di do. Bwkra tamo no hin. Nini bwkhwini baba no bwkra hini ta, tamo nwng sai manya de. Omo tai khe kok hojar khe kok swngbai mani baksa sabai maya bwle na nijeni buphano no omo rok hin hoi tong hoi rwbai mani. Jagatir Tripura hai tamo khaisa friend. Norok bai kok sanai hi live phai tongmani. Nwngla twma khai tong? Seler ya de. Twma no bolo live khai ni de. Live khai kwdwkma se bwle ang hakhe tini se khai bo. Takle bis running se cholai tong ha hinkhe ba tosa laha kwbaya. Thik cholai tong ha bwle hinkhe ba bis kai tong laha hinkhe. Chwrai kheno nukphuru ni singkhe ba. Ang bo ai se tongo o. Yes, bwkra sa, bwkrajwk. Kok hojar khe swngjak bai khe nijeni buma buphano. Yong rw hi ring bai bwle. Thi kok no. Thi ya de. Nini le muktwrwi de phaijak baila. Ang le tini kwdwk thokya khana doi basa maya wngnai. Doi basa maya khe belai problem wngphai. Bwkra tamo hin sawi de man. Tamo sai man yang nai sa thongma mano ang sawani. Nini kami borosa friend. Ani kami khe Killa digi. Ang class 3 phro se nwng ano nugo i wngnai no chwng aphro se 12 hinkhe college o se 3 years, B.Ed khe ha 2 years, B.Ed ni pore stabo 3 years khe ha 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 years wngkha aisa. Hinkhe ba tos nai bwle. Sano chwrai sa nukmani hi ho aisa. Tabo a comment khai tongna aisa no. Age bara gana khe tonglaijak ta chwng, bo khe boni amotro bai tongo, bo aphro class 3. Chwng khe aphro 12 final rwani hi bara tongmani ta. Rajendra Tripura, hello, sala sala do sadi. Ni bwkrajwk na bwkra hwngo ta, ai sorry. Nini bwkra na bwkra hwngo ta. Ang Killa o thangjak friend, oh, kaham kok si Killa o khe chini borok area ta. Oh, hai de tuma, i. Bwkra mane chabaiya bara no se hwno pa. Nini yar bwswk bo, bwswk wngthothok wngjak ba. Bwkra mane chabaiya, bahai khe chabaiya no le bwkra hwn ba. Ai sala ha siya ba khe. Bwkra mani buhini bwkra, aini buhini baba no hwn khe bwkra. Bai nwng odi kaijak lang hindi kwmwi no phunuk le kaijak lang ha last year o. Ani vlog naidi, ani vlog aisa aro nuknai ni kwmwi no. 25 rok de, 26. Tabok 27 kanai kha ta. Buri rai to. Saichung saichung buri kose. Ang bo Kolkata o B.Ed khaijak friend. O kaham kok si. Hai phano TET o mungsa rojaya khoblai. Waisa si. Aphuru B.Ed paiya khobro romani, hingke tak thangnaini o to ang online khaimani no. Buisu pro si. Buisu paidro se exam wngya de. Hingke buisu nok thangma si. Tei waini si, lomo leave nai pele hangke ba. Hai aphuru exam pro bo sarak liya pai bla ang kwtal join khaidro khosi hingke ba. Haikhe exam rw liya khe pai phina tei pore jak rw bo kwrwi hingke ba. Bijay, hi siso, hi. Chakha mang bwle. Tano chakha mang bwle. Busiliya amui tongmano chakha mang bwle sakha. Like khaibai di, like karo. O, bhikh mang mang ke lena padta hai aap logon se. Nwng borola, Guwahati o. Ani B.Ed paikha 2022. Same. Ani bo aphuru paibo 2022. Tabo soba, o ha bolo kon kon B.Ed karna chahte ho? Main admission karwa dungi. To kitni kharab ho gayi hai yaar. Kya kharab? Matlab face kharab hai, kaun sa kharab hai, ye to bataiye mujhe. North East boy, like ta sandi, subscribe se sandi. Subscribe khaiya ga jata ma khaisinai ba. Ang hai bwrwi hai mano ni no subscribe rok khai beliya gaja. Like rok bo roya gaja, share bo khaiya gaja. Aswk video daya kwdwma khe tabas me aphuru ni exercise kaliya views. Okhini bose, okhini bose, okhini bose. Yes. पहले जैसे नहीं दिख रही है, क्या हुआ? मैं बहुत पतली हो गई, पतली। पता नहीं क्या हुआ। Ang la hapha khaibo si do. Share bo khaidi ko. Tamo pai phaina sa training bai de. Obo siliya tama hongkha nwng saslang. अभी थोड़ा थोड़ा नींद आ रही है मेरे को। कल 7 बजे उठना पड़ेगा। Tabuk khe ang JRBT group D se mansio friend, kwpal hamya. Kaham se wngkha no government job le makha JRBT group D phano. Congratulations nwng nini job mamani. Chwngle botrok maya kwpalo kwrwi. Kwpalo kwrwi means abo sakthar jaya hai wngkha ta. Yang samung khai phaikhe nogo phaikhe sa atta rok hwnkhe bophuru porinai ba, porinani time se kwrwi. Chini para le watwi se phaiya bwle ha. Thaiphuru watwi phai tongde phaiya twma. अपना ध्यान रखो। कैसे रखूंगी ध्यान? सुबह उठते ही खाना वाना खा के जाना पड़ता है ऑफिस, फिर आके फिर से खाना बना के खा के सोना पड़ता है। जीना मरना ये क्या तोहफा मिला है। Yes, good night, sweet dream, good night. Training bai de painai nogo. Kaun sa training? Ime kubui se phaiya. Miyang side ba kuar, kuar khabar side de. Kok khorang kotor khe samani totra among pai. गले में खिचखिच, विक्स की गोली लो, खिचखिच दूर करो। किसा मुझे पानी चाहिए, पानी। Kuar khapar, haikhe dwk tongkha ko, sal tongkha ko. Ani bo watwi phailiya. Bahai tong, kaham no, nwngle bahai tong? Nwng khe kaijak kha de friend? Yes. Ang kaijak last year o. Already 1 year wng paikha. Satendra Reang, hello. Ang age phano no sini bele. Ani vlog nugwi de sini. Vlog nugwi de sini, nakhe ba real o sini bo. Kap khe se naithok phu hai da, kapmani bo kwbang kok tongo, tongthok kapmani ta. Do kabwi phunugra di hinkhe. Kabwi video rw rw de ano bahai khe naithok naigra na. You are very beautiful, madam. Oh, thank you, sir ji. Thank you, thank you so, so much. Bokhorok sai tongkha. Nwng tamoni naithok kha? Sigraliya kho ang bo, ang tongmani naithok. You are sad, no. मैं बहुत ही खुश हूँ। You are welcome, madam. Okay. Mwtrwi phai tongkha. सो जाओ, नींद आ रही है ना? Yes, friends. Masti Maja Content Daily said he. Hi, hello. Good night, Naijaknai Vlogs. Good night. Haiya, nwng ano FB o nini YouTube channel share khaijak se age. Oh. Khaijak rok phano khana ka. Je ani oro friend tongnai ni okni khaijak bwla. Nwng khaijak, kaijak de? Ang kaijak. Time kitna hua? 2021 no moi jano. Aphuru ang vlog start khaina bole. Nadi 21 no vlog start khaibe si. Tabuk so si. Monetize wngya. Video bo daily dajak ya. Ha 1 bosor pore rok kaisa rok da twlangkha, 2 bosor pore kaisa rok da twlangkha, omo khe bai khe monetize wngnai ba. Daily daily se da maya hinkhe ba. Nwng bo selar jok no hai se kwsrang twi. Yes, give me your number, madam. No. Haphuru nwng khaiba no. Khai khana kwbangma no sa aphuru share khaile ha first khai phuru. Tabuk khe keno share khaijakliya, Facebook o aswk regular tongjakliya, active tongjakliya ta. Tabuk active tongphibani cheng tongphibo. Hai somoi maya ni video rok da maya, hai khe hai views rok bo maliya, tei abo monetize rok bo wngliya, ang tonglaha ko hai 1 bosor 2 bosor pore rok khai phila wngkha rok singkhe ba daily video daya khe. Tabuk khe horo daily ang live khaisinai kisa kisa 30 minutes rokni bagwi phano. Nini para boro, ani para de Killa bo. Nini para khe vlog khaimani seler na. Time maya, seler male sele ya do, ang khala khaima bo edit khaiyani se seler. Hingke oro bisi tabuk ba content bo maba nang le, content bo maya bole nwng samung mang se daily thang tongo, hingke bophuru khainai ba. I got your number, okay? Okay. Hai ka, ani para Amarpur. Oh. Jamatia ta hingke ba, haya de na Amarpur hingke. Amarpur bai Killa hingke Jamatia para. Jamatia para ya, joto tongo hai phe Jamatia bangko haya de bana. Okay guys, ang thang sinai do, khwna malai lai bai pisinai. Kok sadi, mwktwi phai tongha. Jotono hor kaham do, khwna malai lai bai phinai ang khwna kwdwk ni ya phano 30 minutes ni khe pha live phai phinai khwna bo. Khwna to samung tongo, hinkhe bo ang daiti ma thunai. Jamatia no jar khorang khorang Jamatia. Ang bo haino, bye bye, good night, good night. Jotono hor kaham do, khwna phai bai phidi khwna malai lai bai ne. Watwi in Tripura watwi phai tongo pho. Media Amarpur mein rehta hai. Okay, bye bye, good night.